Good morning, good morning. Tabuk khe bupha office o thangwi, office o thangphuru ang kaisa manwi kwcharmani, ani bwsani bata Complan. Bono Complan ang khamani, omo bai hwnkhe tinta packet kho, hwnkhe boni paijak hwnkhe ba ang tabuk bupha office thangphuru kisa pai kwlang di hi, bono nawi ang ta nawi phai bupha tola jora rw phai hwnkhe ang nawi phai hwnkhe tabuk noksingo hanai ang nawi phaijak Complan ani bwsani bata. Omo tola o thangwi naharmani, ani bwsano Complan charwmani, mane kisa swk de action khlaino, kisa swk aswk sakha de lokjajano hai Complan charwmani, omo bai hwnkhe tinta packet pailai ha, mane omo bai khe tinta packet only charwnai kho ta. Hwnkhe tabuk bupha office thangtwi pai kwlang di hi rwmani, bo toi phaila. Yang hwnkhe fridge kwtalo, fridge kwtalo mungsa kwrwi kho, just twi simi. Hwnkhe moso rok, tomato rok oro bati kaisa kaisa khe tongmani nangmani, bati rok kwrwi kho, paimaya kho. Hwnkhe oro hwnkhe gangla rok lebu kaisa. Hwnkhe oro thaichuk thaisa kwthwng no toi phai sidi poro mosto nai. Hwnkhe aswk kho. Emergency o duita bottle oro borok khlaijak. Hwnkhe mungsa kwrwi kho fridge kwtalo, just aswk kho nai naibidi. Le khe bwsa thuwi tongo. Swtwi kupru hi bono ha o mokholwi muthugo ta. Rinai lasa bawi. Khe ang khe satung tungo, yang glass khulok la hwnkhe satung baireni kutung kutung khe phaimani bagwi glass thung off. Yang bo off, yang bo off, yang kaisa dogar khulokjak. Hwnkhe oro fan cholejak. Bwsa khe thuwi tongo. Good afternoon, hi. Tabuk khe bwsano mai charwani bagwi alu baja khai tongmani. Bwsa mui mungsa kwrwi tini, hwnkhe alu baja khai charwnai hinwi alu khai tongmani. Alu baja rok bo gas rok barimani si charwani muchungya ba. Mui kwrwi phuru hwnkhe to chwrai rok to alu baja rok no thokjago besi ba. Hwnkhe khai tong ta. Ang mui le thokjak si ta. Mane gas bari. Masa rok si. Khe ang khe tini khe alu kolok kolok khe hele liya, alu kiting kiting khe se hele sio ta. Daily kolok kolok akai la, kiting rok khe baja khai nai sile. Khe le motoi motoi ang tongo, mayo khuijak tongo hani bwsa hwnkhe no. Mo khe charwnai. Oro chata rok kwlai pai sio ketereng rok khe ang oro beramani. Hwnkhe omo moso kerowa, omo khe tomato moso miya horni se abo songya kho. Hwnkhe phunai moso baja khaimani. Kangro bajaro moso baja khai rw ta. Tamo khe bwsani bata hwnkhe bwsa to aswk kwbangma chabai maya alu baja hwnkhe ang bo bini khosa chai ma sinai. Dakti poro. Hwnkhe hai mui rok hai bazar thangkhe bo haino. Twma rokno painai paiya, ani se chani muchungya. Hai tang tongmani loro, hoi, nang hala, kenji le, soba pairo bono no bo. Soba pairo? Belun soba pairo? Ang de. Nung thi sai rojak. Ang de. Pa nobar sip le, bo bai kisi sithok le. Ha, satung tongma se nai di phataro, satung, satung, satung sai lab kwrwi. Sari kaham jotono, tabuk khe chwng sario kisa terrace saka o phaiwi tong hai mani nobar si si hai lwngkha tongthok. Nobar si si sola ha watwi bai phainai ha nokha kosoma hinkhe bupha hinkhe khoros khaini thangjak hinkhe chwng kheno bupha thangsaino oro kisa terrace saka thanda khe tongnai hinwi phailaimani boni chair rok bwsa twiwi akoi. Hai tongthokmani nobar si si hinkhe aram nango ta haibo hinkhe saribo hinkhe no seler hinkhe bahai oro rok tongphai laiha chwng hinkhe no bwsa bai khe. Hai sari kaham jotono, tabuk khe chwng terrace saka o phaiwi kisa nokbar chai tongmani nok singo tongo. Hinkhe watwi bo phaini nai tongkha nokha kosoma grung grung khe nokha grung tong. Hinkhe yano nokha kisa phunugwi rwsinai nahadi nokha kosoma wngjak, ekdom nokha kosoma wngjak. Watwi phaini nai tongkha nahadi. Nang nahala. Da bwsang call di. Te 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 re te te re te. Bwsang call di. Bwsang call sidi. Bwsang call mwsa sidi. Da aji kirat mwsa di. Aji kirat duba doha. Hai di tongma. Duba doha. Plane ule naipidi. Wow, plane nukha. Wow, oi chumui bising hanai hana. Wow. Agartala sokphaini ha chumui bising hanai hana. Plane thangkha. Pizza to bwdi? Morning guys, good morning. Ale ani mui phuaini gangla chakhwi khlainai, hinkhe gangla chakhwi khlaima jaga ang twma twma ro norokno phunuknai nai tongbai di. Chakhwi, gangla chakhwi oro twma twma rojak, hi dal rojak, hinkhe mangso buphang le mangso rojak, phone photha buphang, amo khe kisa bahan sing tha. Mangso buphang rojak, dal rojak, pa thok soknai ha. Tini de chakhwi, emon khe thoknai ha. Tak chakhwi rodre ba kwchak wngya kho tak.